Livre 10, chant 3, le débat entre l'amour et la mort, partie 2. Notre esprit respire un éther secret de pure félicité, aussi profond qu'un ciel saphir. Notre cœur et notre corps perçoivent son appel énigmatique. Nos sens tâtonnent vers lui, le caressent et le perdent. Si cela se retirait, le monde sombrerait dans le vide. Si cela n'était point, rien ne pourrait s'animer ni vivre. Une félicité secrète se trouve à la racine des choses. Un bonheur muet observe les travaux innombrables du temps. Pour accommoder la joie de Dieu dans les choses, le cosmos réserva de larges espaces. Pour accommoder la joie de Dieu dans le moi, nos âmes sont nées. Cet univers recèle un ancien charme. Ces objets sont des coupes ciselées débordantes de la félicité du monde, et dont le vin magique serait la boisson enchantée d'une âme profonde. Le prodige suprême a rempli le ciel des rêves à profusion. Il a fait de cet antique espace vierge sa maison des merveilles. Il versa son esprit dans les symboles de la matière. Les feux de sa grandeur brûlent dans le soleil magnifique, dans le ciel tremblant, il plane sous la forme de la lune. Il est la beauté qui chante ses cantiques dans les domaines du son. Il proclame les stances des odes du vent. Il est le silence qui la nuit veille avec les étoiles. Il s'éveille à l'aube et nous fait signe depuis chaque rameau. Repose étourdi dans la pierre et rêve dans la fleur et l'arbre. Même dans le labeur et la souffrance qui vont de pair avec l'ignorance, sur le terrain dur et dangereux d'une terre ingrate. En dépit de la mort et des circonstances adverses, une volonté de vivre, une joie d'être persiste. Il y a une joie dans tout ce qui vient à la rencontre des sens, une joie dans chaque expérience de l'âme, une joie dans le mal et une joie dans le bien, une joie dans la vertu et une joie dans le péché. Indifférente à la menace de la loi karmique, la joie ose grandir sur des sols interdits, sa sève court dans la plante et les fleurs de la douleur. Elle frémit de plaisir dans une fatalité tragique ou une désastre épouvantable. Elle extrait sa nourriture de l'angoisse comme de l'extase. Elle affûte sa force sur le danger et les difficultés. Elle est capable de se vautrer avec le reptile et le ver, et puis de se redresser la tête, égale des étoiles. Elle prend part à la danse des fées, elle dîne avec le nain. Elle se dort à la lumière et à la chaleur de bien des soleils. Le soleil de la beauté et le soleil du pouvoir la flattent et la nourrissent de leurs rayons dorés. Ainsi, elle grandit vers le titan et vers le dieu. Selon les symboles de ses plaisirs et de ses peines, elle languit sur la terre en buvant son content de raisins du ciel et des fleurs de l'abîme, de brûlures et de tourments de l'enfer, et de pauvres fragments de la gloire du paradis. Dans ces petits plaisirs mesquins de la vie de l'homme, dans ces insignifiantes passions et liesses, elle trouve un goût. Et aussi dans les larmes et la torture des cœurs brisés, dans la couronne d'or et la couronne d'épines. Dans les doux nectars de la vie et son vin aigre, elle explore tous les êtres à la recherche d'une béatitude inconnue. Elle décortique chaque expérience dans l'espoir d'y découvrir des choses nouvelles ou étranges. La vie apporte dans les jours de chaque créature terrestre un goût de splendeur venu d'une sphère plus lumineuse. La joie se révèle dans leur méditation et leur art. Elle bondit vers la splendeur de quelques verbes parfaits. Elle exulte dans leurs grandioses résolutions et leurs nobles prouesses. Elle erre parmi leurs erreurs, ose se pencher sur le bord de l'abîme. Elle s'élève avec leur ascension, elle plonge avec leur chute. Les anges et les démons partagent leur chambre nuptiale, prétendant à la possession du cœur de leur vie. Pour celui qui sait jouir du spectacle cosmique, la grandeur et la petitesse du divin sont des valeurs égales. Les nuances de sa magnanimité et de sa parcimonie se projettent sur quelques arrière-plans neutres des dieux. Il ne peut qu'admirer l'habileté de l'artiste qui a conçu ce plan. Mais ce jeu dangereux ne durera pas toujours. Au-delà de la terre et pourtant destiné à une terre délivrée, la sagesse et la joie préparent leur parfaite couronne. L'homme intelligent appelle la vérité surhumaine, car finalement l'âme se tourne vers les choses éternelles en chaque sanctuaire, elle invoque l'accolade de Dieu. Alors le mystère consacré sera joué là, alors le miracle longtemps attendu sera accompli. La félicité immortelle ouvrira sur les astres ses grands yeux divins, elle étirera ses membres puissants. Le temps s'éveillera aux accents de son chant d'amour et l'espace s'emplira d'une immaculée béatitude. Alors, laissant le cœur humain à sa mélancolie, abandonnant la parole
et les domaines définis par le Verbe, franchissant le ciel radieux et clair d'une pensée qui n'a pas besoin de mots, franchissant les paradis de vision absolue, dépouillée et libre de la pensée, elle escaladera les sommets où l'idée non née, se souvenant du futur à venir, abaisse son regard sur les travaux de la force laborieuse, dominant, immuable, le monde qu'elle a fait. Dans le grand éclat de rire doré du soleil de la vérité, comme un grand oiseau de paradis sur une mer plate. Planera son ardeur ailée de joie créative, surplombant les profondeurs tranquilles de la paix de l'Éternel. C'est cela qui était le but, la loi céleste, la tâche attribuée à la nature lorsque dégoulinante de beauté dans les brumes humides de son sommeil inconscient, surgissant du vide se dressa cette grandiose création. Car c'est pour cela que l'esprit descendit dans l'abîme, et qu'armé de son pouvoir, il affronta la force inconsciente de la matière, pour allumer une lumière de cathédrale dans la nuit nue, et réinstaurer l'immortalité dans le royaume de la mort. Une patiente transfiguration mystique est à l'œuvre. Tout ce qui constitue notre terre commence dans la boue et finit au firmament. Et l'amour qui ne fut au départ qu'un désir animal est plus tard une douce folie dans le cœur exalté, une ardente amitié dans le mental joyeux, se change en un espace pour une vaste aspiration spirituelle. Une âme solitaire brûle de passion pour l'unique, le cœur qui aimait l'homme vibre de l'amour de Dieu. Le corps devient sa chambre et son sanctuaire. Alors notre être est délivré de son état de division, tout est lui-même, tout est perçu à neuf en Dieu. Un amant qui se montre à la porte de son cloître rassemble le monde entier dans sa poitrine unique. Et c'est ainsi que s'écoulera le commerce de la nuit et de la mort, quand l'unité sera gagnée, quand la bataille n'aura plus cours, et que tout sera connu, et que tout sera embrassé par l'amour. Qui voudra se retourner vers l'ignorance et la douleur ? Ô mort, intérieurement j'ai triomphé de toi, j'ai cessé de trembler sous l'assaut de l'angoisse. Un grand calme fermement installé en moi a envahi mon corps et mes sens. Il s'empare de l'angoisse du monde et de la transmue en force. Il fait le lien entre la joie du monde et la joie de Dieu. Mon amour éternel est assis sur le trône du calme de Dieu, car l'amour doit s'élancer plus loin que les cieux eux-mêmes et trouver son sens ineffable et secret. Il doit changer ses habitudes humaines en habitudes divines et cependant garder sa souveraineté de félicité terrestre. Ô mort, ce n'est pas seulement pour la douce satisfaction de mon cœur, ni pour le bonheur de mon corps joyeux que je revendique de toi la vie de Satyavan, mais pour son travail et le mien, pour notre responsabilité sacrée. Nos deux existences sont les messagères de Dieu sous les étoiles. Elles sont venues résider sous l'ombre de la mort pour attirer la lumière de Dieu sur la terre au profit d'une race ignorante, pour remplir de son amour le gouffre dans le cœur des hommes, pour guérir grâce à sa félicité la misère du monde. Car moi, la femme, je suis la force de Dieu, et lui est l'âme de l'Éternel déléguée dans l'homme. Ma volonté est plus forte que toi, ô mort. Mon amour est plus fort que les entraves du destin. Notre amour est le sceau céleste du suprême. Je protège ce sceau à l'encontre de tes mains qui veulent détruire. L'amour ne doit pas cesser de vivre sur terre, car l'amour est le chaînon lumineux entre la terre et le ciel. L'amour est l'ange ici-bas du transcendant inaccessible. L'amour est le lien entre l'homme et l'absolu. Mais la mort, la divinité répondit à la femme, avec dans sa voix un rire ironique, apte à décourager le labeur des astres. Quoi qu'il en soit, les hommes veulent toujours tromper la vérité à l'aide de leurs splendides pensées. Ainsi voudrais-tu employer ce charlatan, le mental, pour tisser à partir de l'air impalpable de l'idéal une étoffe délicate destinée à recouvrir les désirs nus de ton corps et habiller les passions avides qui dévorent ton cœur. Dispense-toi de barbouiller la toile de la vie de tes couleurs magiques. Il vaudrait mieux que tu fasses de ta pensée un miroir sincère et fidèle, qui reflète la matière et la mortalité, et que tu acceptes ton âme comme un produit de la chair, un moi artificiel dans un monde construit de toutes pièces. Tes paroles ne sont que des balbutiements prétentieux dans un rêve mystique, car comment pourrait demeurer dans le cœur souillé de l'homme la grandeur immaculée du Dieu construit dans tes rêves? Ou qui pourrait voir un visage et un aspect divin dans ce ver nu à deux pattes que tu appelles l'homme? Ô être humain, jette bas tes masques peinturlurés du mental, reconnais l'animal, le ver que voulait la nature, accepte ta naissance futile, ta vie étriquée, car la vérité est nue comme le roc et dure comme la mort. Démuni dans le dépouillement, durci dans la dureté de la vérité,
accepte de vivre ainsi. Mais Savitri répliqua à la divinité terrible. Oui, je suis humaine, et pourtant du fait que dans son état humain attend son heure de Dieu, grâce à moi l'homme saura te piétiner pour atteindre les sommets de l'immortalité, ayant transcendé l'angoisse et la douleur et le destin et la mort. Oui, mon état humain est un masque de Dieu, il demeure en moi, il est le levier de mes actions qui elles-mêmes font tourner la grande roue de son travail cosmique. Je suis le corps vivant de sa lumière, je suis l'instrument pensant de son pouvoir, j'incarne la sagesse dans une poitrine terrienne, je suis sa volonté qui ne peut être conquise ni détruite. L'esprit sans forme prit une forme en moi se trouve l'anonyme et le nom secret. Campé dans l'ombre, la mort incrédule lança sa prosternation. Ô prêtresse du temple de l'utopie, commence par convertir les lois immuables de la nature avant de vouloir faire de l'impossible ton travail quotidien. Comment pourras-tu forcer au mariage deux ennemis éternels, irréconciliables dans leur étreinte, ils annulent la gloire de leur pur extrême. Un lien nuptial, malheureux, mutile leur force avortée. Comment ta volonté pourra-t-elle réaliser l'union du vrai et du faux? Là où la matière est tout, l'esprit est un songe. Quand tout est l'esprit, la matière est un mensonge. Et qui donc est le menteur qui forgea l'univers? Le réel ne peut épouser l'irréel. Celui qui voudrait se tourner vers Dieu doit quitter le monde. Celui qui voudrait vivre dans l'esprit doit abandonner la vie. Celui qui a rencontré le moi doit renoncer au moi. Les voyageurs des millions de routes du mental qui ont exploré l'existence à fond, les sages qui ont parcouru les immensités de l'océan, du monde ont trouvé que l'extinction est le seul havre sûr. Il n'y a que deux issues possibles pour l'évasion de l'homme. La mort de son corps en tant que porte sur la paix de la matière ou la mort de son âme en tant qu'extase ultime. Et finalement, moi, tout prend refuge car moi, la mort, je suis Dieu. Mais Savitri répliqua à la mort souveraine. Mon cœur est plus sage que toutes les pensées de la raison, mon cœur est plus fort que tes chaînes, ô mort. Il voit et il perçoit le cœur unique qui bat en toutes choses, il sent les mains ensoleillées du suprême transcendant, il voit l'esprit cosmique à l'œuvre. Dans la nuit profonde, il repose seul avec Dieu. La force de mon cœur est capable de porter l'angoisse de l'univers sans jamais se détourner de sa piste lumineuse. Sur la formidable orbite immaculée qui parcourt la paix de Dieu, il sait boire l'océan des délices suprêmes sans jamais perdre de vue sa pure tournure spirituelle, ni le calme qui plane dans l'insondable infini. Et la mort de répliquer. Es-tu vraiment si fort, ô cœur, ô âme, es-tu si libre? Ainsi tu pourrais moissonner un ardent plaisir lorsque tu passes le long des rameaux en fleurs qui ornent mes allées, et cependant ne jamais perdre de vue le but de ton difficile voyage et faire face aux assauts dangereux du monde sans jamais tomber. Montre-moi donc la preuve de ta force et de ton affranchissement de mes lois. Mais Savitri répondit. Certainement, je saurais trouver des plaisirs intimes parmi les verts et enchanteurs bosquets de la vie. Miens seulement parce qu'ils sont les siens, ou miens pour lui, car nos joies ne sont qu'une. Et si je vais sans me presser, c'est parce que le temps et Dieu nous appartiennent. Et si je tombe, sa main ne se trouve-t-elle point près de la mienne? Tout est un plan unique. Chaque acte égaré approfondit la réponse de l'âme, rapproche davantage le but. La mort, ni-il méprisant, lui répondit. Eh bien, prouve, ô Dieu sage, ta force absolue en choisissant la joie terrestre. Revendique cela au nom du moi, et pourtant vis libre du moi, et de ses masques grossiers. Alors je te donnerai tout ce que ton âme désire, toutes ces joies éphémères que la terre recèle au profit des cœurs mortels. Par contre, exaucer ton vœu le plus cher, celui qui les outrepasse tous, les lois inflexibles interdisent, ainsi que l'ironie de ton destin. Une fois écrite, ma volonté demeure inchangée jusqu'à la fin des temps, et jamais plus Satyavan ne pourrait être à toi. Mais Savitri répliqua à l'insidieuse puissance. Si les yeux de l'ombre sont capables de regarder droit dans la vérité, regarde dans mon cœur. Et t'étant assuré de ce que je suis, donne ce que tu veux ou ce que tu dois, ô mort. Car je ne revendique rien moins que Satyavan lui-même. Passa un de ces silences comme si les destins hésitaient, et comme quelqu'un qui maintient son attitude dédaigneuse tout en accordant une concession, la mort inclina la tête dans un froid acquiescement.
Je te donne, sauvé de la mort et d'un poignant destin, tout ce que Satyavan de son vivant désirait en son cœur pour Savitri. Je te donne des journées lumineuses et des aurores sans blessure, des filles qui seront à ton image dans leur cœur et leur esprit, des fils qui seront des héros superbes, et puis la douceur jamais dérangée d'une union avec son époux attentionné et juste. Et tu récolteras dans ta maison joyeuse la félicité de veillées chaleureuses. Grâce à toi, l'amour unira une multitude de cœurs rassemblés. De ton vivant se rencontrera les extrêmes délicieux du service attentionné qui réclame ton vital et de l'empire amoureux que tu exerces sur tout ce que tu aimes. Comme les deux pôles unifiés d'une même félicité, ô Savitri, et maintenant retourne, mon enfant, à cette terre déshéritée qui t'est si chère. Mais Savitri rétorqua, « Permets-moi de refuser tes présents, la terre ne pourra fleurir si je retourne seul. » Alors la mort, cette fois, jeta un cri de colère, comme une lionne à une proie qui lui échappe. Que connais-tu de la vie riche et capricieuse de la terre, toi qui prétends que la mort d'un seul homme doit annuler toutes les joies? N'espère point demeurer malheureuse jusqu'à la fin de tes jours, car le chagrin meurt bien vite dans le cœur las de l'homme, et bientôt d'autres hôtes viendront peupler la chambre vide. Comme une fresque éphémère sur un trottoir estival, tracée par un moment de beauté, l'amour fut fait. Et même s'il est un voyageur sur une piste éternelle, ces objets fluides échappent à son étreinte ainsi que les vagues qui glissent sur le nageur dans les mers infinies. Mais Savitri répondit à la divinité immatérielle, « Rends-moi Satyavan, mon unique seigneur. Tes arguments ne sont que du vent pour mon âme qui perçoit la vérité profonde et éternelle dans les créatures éphémères. » Et la mort répliquait, « Retourne-t'en et mets ton âme à l'épreuve. Bien vite tu découvriras, apaisé, que d'autres hommes sur terre, prolifiques, possèdent la beauté, la force et la vérité. Et lorsque tu seras sur le point d'oublier, l'un d'eux saura séduire ton cœur avide d'un autre cœur humain, capable de répondre au tien, pressé contre ton sein, car quel est le mortel qui est capable de rester à la fois seul et content? Alors Satyavan commença à se dissoudre dans le passé, comme un doux souvenir repoussé loin de toi, par cet amour neuf et les mains tendres de tes enfants, jusqu'au jour où tu te demanderas si tu avais jamais aimé vraiment. Ainsi va la vie telle que l'a conçue le labeur de la terre. Un fleuve continu et toujours différent. Mais Savitri répondit à la mort toute puissante. Ô juge ironique et lugubre des œuvres de Dieu, tu te moques bien de la quête maladroite du mental et du corps. Et pourtant, ce que le cœur a reconnu dans une heure prophétique, l'esprit immortel fera sien. Mon cœur est de ceux qui rendent un culte à l'image du Dieu que son amour vénère, même si elle est maudite. J'ai brûlé dans les flammes de l'enfer pour suivre ses pas. Nous point de ceux qui ont enduré la solitude complète, assis dans les montagnes en la seule compagnie de Dieu? Pourquoi voudrais-tu lutter en vain avec moi, ô mort, toi, dont le mental est libre de toute pensée ambiguë, et pour qui les pensées des dieux sont évidentes? Car maintenant, enfin, je sais, sans l'ombre d'un doute, que les étoiles magnifiques brûlent de mon feu continu et que la vie et la mort sont toutes deux les combustibles qui l'entretiennent. La vie n'était que ma tentative aveugle d'aimer. La terre a vu mon combat et le ciel est témoin de ma victoire. Tout sera annexé et transcendé, rejetant leur devoir devant le feu du mariage, l'éternel fiancé et l'éternelle promise s'embrasseront. Les cieux accepteront enfin notre vol ininterrompu. Sur la proue de notre vie qui brise les vagues du temps, il n'y aura pas eu un seul signal d'espoir qui aura lui en vain. Ainsi parla-t-elle comme s'ils étaient pris d'une extase secrète. Les membres infinis de la divinité tressaillirent en silence, ainsi que furtivement frémissent les étendues sombres de l'océan livré à l'influence de la lune. Et puis ondulant comme sous un vent soudain autour d'elle, dans ce monde vague et phosphorescent, le crépuscule se mit à trembler ainsi qu'un voile qui se déchire. Ainsi luttaient ces formidables adversaires, armés de leurs discours, dans la brume luminescente qui enveloppait ces spectres, un crépuscule toujours plus dense fuyait sur des ailes perlées, comme pour rejoindre quelque lointaine aurore idéale. Les pensées de Savitri soulignaient, s'envolaient de cette brume satinée, mêlant à ces jeux de voile et de lumière leurs bouts d'ailes brillants. Et chacun de ces mots se trouvait ainsi comme un bijou scintillant sous la radiation d'un monde mystérieux.
ou bien mystifié dans ces jeux de nuances arc-en-ciel, flotté comme un écho qui se perd peu à peu parmi les bruits lointains. Chaque mot prononcé, chaque état d'âme doivent là se fondre dans une étoffe délicate tissée par le mental pour faire la robe éthérée d'un merveilleux changement. Résolue dans sa volonté silencieuse, elle marchait sur l'herbe pâle de prairies irréelles et vagues, avec un voile vaporeux de vision sur le visage et une robe de rêve traînant derrière ses pieds. Mais à présent, la flamme spirituelle de sa force consciente, se dégageant d'une conversation stérile, se mit à retenir ses pensées à l'écart du discours afin de mieux s'intérioriser. Dans une chambre retirée de sa demeure de méditation, car là seulement pouvait demeurer la solide vérité de l'âme. Impérissable flamme du sacrifice, elle flambait indestructible dans l'âtre intérieur où brûle pour le Seigneur suprême et sa compagne. Ce feu témoin, sentinelle du lignage qui éclaire l'autel des dieux, tous continuaient de planer comme auparavant sous la même influence, et pourtant l'ordre de ces lieux était inversé, la femme mortelle commandait le dieu et le spectre obéissait. C'est elle qui de l'arrière dirigeaient leur marche, et eux, devant, qui étaient les captifs de sa volonté. Dans une pause, ils voyageaient le long de chemins à la dérive, parfois accompagnés de brumes argentées, mais maintenant tous s'enfuyaient plus vite, comme si quelque chose avait dérangé, échappant à la clarté de son âme, oiseau de paradis sur les ailes du vent, orné de joyaux, prise en charge comme un feu ardent protégé, emporté par des spectres dans une caverne à l'éclairage perlé. L'âme de Savitri continuait d'avancer dans cette pénombre magique, la mort marchait devant Savitri, et devant l'ombre de la mort allait Satyavan. Comme une étoile pâlissante, invisible, et le surplombant se tenait la balance de son destin.